Wëllkomm léif Leit hei um Team Lëtzebuerg Channel mat engem neie Pokémon Opening mam neiste Set Journey Together. Mir sinn haut hei mat engem Display, also 36 Booster vum neiste Set an ech géif soen mir schwätzen net vill laang an géifen direkt eragoen. Sou, da maache mer d'Set mol op. Sou wéi d'Leit wëssen, d'Set ass heiß begehrt, wéi ee sou schéi seet. Et kritt een d'Set scho gréisstendeels net, ausser et huet een et virbestallt, jee nodeem. Mir kucken natierlech beim Reservoir. Jo, an och do, déi meescht Leit, déi et virbestallt kruten, kruten eent, awer soss de Rescht, déi hate Pech, déi kruten näischt. Also d'Set ass heiß begehrt. Och vun de Pre-Release weess ech, dass vill Leit sech ugemellt hunn an awer och net vill Leit konnte matman, respektiv de Maximum huet matgemaach an et war awer net jiddereen dee mat konnt man. Mee jo, ech géif soen, fänke mer un hei mam éischte Pak. Sinn op alle Fall extrem cool Kaarten dran, zemools erëm mat Traineren, wat extrem cool ass, muss ech soen. Sou fänkt mer un, hu mer hei den Drampa, den Durant, de Mogram, Stunfish, den Articuno, de Legendary Bird, Postwick, oh e klenge Klof, Den Nimbel. Ok, hei gesäit een d'Trainerkaart erëm. Den Ens Silegif an de Wailord. So, ginn mer weider. Hei gesäit een och d'Iono. Och eng Trainerkaart dran. Mat muss soen relativ starke Karten dabei. So den Lavita. Den Remoraid. Karablast vu Schwarz-Weiß. Den Torchic. Toadscrew. Den Aarm erëm mat sengem Darminton, relativ cool. Redeemable Ticket, Pelipper, Kufant an ok Lycanroc oder wéi se heescht, keng Ahnung, de gäile Wollef. Sou, eng Energy. Sou, den nächste Pak. Hei gesäit een och den mat sengem Zoroark. Dat ass och eng béis Kaart op alle Fall. Déi ass eng Gold Full Art an och esou mengen ech. Sou, den Squawkabilly, den Ensclan, den Furret, den Druddigon, de Lokix, de Combusken, Alolan Golem, wat cool ass am Elektro, den Magmar am Reverse, den Cinccino am Reverse an de Magmortar. Okay. Okay, mir bis elo nach keen Hit. D'Hits loossen op alle Fall op sech waarden. Soulaang natierlech iergendeppes dran ass, ass mer egal. Et sollt eppes dra sinn. Sou, den Neubert. Alonen Geodude. De Lotad. Sentret. Levincia, och eng cool Stadionkaart. Den Klorf. Den Oinkoloin. Den Bagon am Reverse. Den Stunfisk am Reverse. Ah, an hei ass eisen éischten Hit, den Mamoswine EX. Mat 340 KP, relativ solid Pokémon géif ech soen. Once during your turn you may search your deck for a Pokémon, reveal it and put it into your hand, then shuffle your deck. Bon, ass eng Fäegkeet déi net schlecht ass géif ech soen. So, eisen éischten Hit fir haut. Op alle Fall net schlecht. So, an den nächste Booster hei ass och den Hopp mat sengem Seechian. Och eng relativ cool Kaart, muss ich soen, déi dran ass. Fir och soen, so puer Kaarte vum Hopp, déi dra sinn, definitiv spillbar. So, Lilligant, den Graveler, den Dunsparce, den Impidimp, Combusken, Alolan Golem. Den Escavalier. Den Tanzpass nach eng Kam Reverse. Den Wingull am Reverse an den Anzurohr EX, eis zweet Kaart. Sou, déi seet einfach, d'Fäegkeet huet se als Trait. You must discard a card from your hand in order to use this ability. Once during your turn you may draw two cards. Dat heescht eng Kaart discarden an zwou Kaarten zéien. Dat ass un sech eng relativ gutt Draw Engine, muss ech soen. Dat ass sou wéi déi bei dem Gardevoir Deck. Do konnt een och einfach soen, hei zwéi Kaarten discarden, kanns eng zéien, hues de deng Energien op alle Fall discarded, déi s de gebraucht hues fir dem Gardevoir EX seng Fäegkeet ze benotzen. War relativ sënnvoll. Mir kucke mol. Ech géif soen, dat ass awer e relativ solid Pokémon. So, den nächste Pak. De Cubone, de Lechonk, en Joltik, Larvesta, Escavalier, Ionos Electrode, och cool, Volcano, de Volcano Reverse Nike, den Komala, oh déi ass cute, dat ass e coolen Artwork, an den Neuwann. So, den nächste Pak. Ech muss soen, d'Karte si relativ vill vergraff schon, obwuel se haut réischt erauskomm sinn, mee bon. Dir wäert dat Video eh réischt méi spéit gesinn. Ech kann een se da scho besser gesinn. Besser fannen. De Parasect, Pupida, Alolan Geodude, Levincia, Super Potion, Hops Corviknight, oder Corviknight, éischter mengen ech, Tropius am Reverse, Kaitapi, Allilis Ribbonbee, okay. An nächste Pak mat Enzrock. Also dat war noch net dick, géif ech soen. Mee bon, et si jo nach genuch Päck dran. Den Enz Sroa, Tropius, Swinub, Daimis, Bonnet, Hops Back, Pangoro, Clove am Reverse an Androidix am Reverse an Magearna. Okay. Oh, net dat wat mer erwaarden, mee bon, ass okay. Bis elo, ech mengen, 6, 7 Packs opgemaach. Hunn zwee Hits. Dat ass e bëssen, ja, wéi soll ech soen, Pokémon, dat ass net esou schéin. Den Ensign Joltik, Larvesta, de Brock, Brock Scouting, einfach wéi am Fussball, Brock geet scouten, awer Pokémon Trainer, de Lokix, Durant am Reverse, Lillys Cutie Flea am Reverse an de Violet. The Journey Together bis elo wierklech definitiv guer net déck. Bin sou e bëssen enttäuscht. Audino, Lillys Comfy, Sentret, Goufant, Bonnet, Pangoro, Grimmsnarl, Torchic am Reverse, Hans Damen-Team am Reverse an Hops Double. Deen huet relativ eng cool Fäegkeet, déi seet einfach Bosses Orders, wann s de den entwéckels. Dat ass relativ, dat, dat kann definitiv wéi doen. Metapod, The Black Belts Training, Jonas Voltorb, Oricorio, den Alolan Marowak, Brock Scouting dran, hie geet Fussball spillen, Virizion, Hops Roddicky, Remoraid an Hops Dubbelnenker. Okay. Also lues a lues gëtt dat e bëssen traureg muss ech soen. Mir hu lo schonn 12 Packs opgemaach, bis elo zwee Hits. Dat ass keng gutt Pull Rate bis elo muss ech soen. Shelmet, Caterpie, Rockruff, Grimmsnarl. Ens PP up Pelipper. Den Poncho am Reverse. Oh, Furret. Okay, déi ass nice. Déi gesäit relativ schéin aus. An Meowscarada. Also ech muss soen, déi Kaart gesäit wierklech relativ schéin aus, déi hei. Dat ass wierklech net schlecht. Also spillbar ass meng ech definitiv net, mee d'Kaart un sech sou fir ze sammelen gesäit relativ schéin aus. Sou, also mir hu lo een Drëttel op, 3 Hits bis elo, dat ass net esou déck, mee bon. Kucke mer mol wat nach dran ass. De Beldum, den Torkoal, de Komala, den Koffing, Iris Fighting Spirit, Virizion, Hobbs Choice Band, den Metapod, den Lavastar, oh Salamence EX, nice. Dat ass och cool, eng Drachekaz. 320 HP fannen ech u sech ok. Stage 2 Pokémon. Seng Attack mécht halt 300 Damage, dat ass halt net schlecht. Jo a White Blood mécht 50 Damage op all Bench Pokémon. Dat ass halt och net schlecht. Hey, lo geet hier mol lass. Fänkt den Pax awer nach e puer Hits ze ginn, wéi dat ausgesäit. So, den Lombre, den Scovet, den Metong, den Neubert, Ans PP up, den Pelipper, Hops back, Pangoro, Combustion, Den Tapu Koko am EX. Also, das geht wirklich so. This attack does 20 more damage for each of your bench Pokémon. Oh, dat ass, dat, dat ass zwar net schlecht. Den ersetzt dann un sech de Raikou, muss ech soen. Nee, op each of your bench Pokémon. Dat heescht 5, 20, 100, ah, nee, mécht net krass. Déi aner Fäegkeet wat ass vum Géigner onermécht, mee bon. Mee fir zwee Energyen, wann den Bench voll ass, muss de sinn et 106 Damage. Kann een sech net beschwéieren. Sou, Ans Purloin Felilu Research Lillys Cutiefly Patty Lilly Hobbs Choice Band Articuno Postwig Postwig am Reverse Jonas Vatrel am Reverse an erëm e Meowscarada. Natierlech kann een net all Pak eppes hunn. Mee et war elo eng schéin Dingens, 3 Päck han an eemol en Hit drauf. So, an nächste Pak. Den Magma. Hops Ulu. De Balde. Den Bagoon. Ens Klinklang. Oh, Ens Castle. Äh, Hops Sonderkonda. Den Pupitar Reverse. Den Keklon am Reverse. An Ens Reshiram. Okay, ass okay. Eng si relativ spillbar Kaart awer am Set dran. Deen awer iergendwéi kombinéiert ka fir gutt ze spillen. Dofir schwären ech doriwwer net, wann net esou vill Hits kommen. Sinn éischter gespannt wéi do d'Meta sech wäert änneren fir am Kaartespill. Den Rockruff, den Caterpie, de Magmar, Hops Wooloo, Klinklang, Sandaconda, Den Copperajah ans PP up, den Geodude an den Tyranitar. Okay, dat ass och, kanns däi Géigner locken. As long as this Pokémon is in the active spot, your opponent can't play any item cards from your, from their hand. Dat ass u sech einfach e Bedu gefillt. An dee Bedu kann engem richteg op de Sak goen. Ech weess am Tournoi wou d'Leit einfach mam Medu Itchy Pollen ersetzen, dat ass genau dat nämmlecht. Du kanns einfach keng Item Card vun denger Hand spillen an dat kann däi Géigner richteg hannendru geheien. Sou den Shuppet, Hops, Corvisquire, Sigilyph, Billy an Onara, Articuno, den Klawf. Postweg and Darumaka am Reverse. Den Drampa am Reverse. Oh, Volcanion an Full Art. Oh, dat gesäit net schlecht aus. Once during your turn if this Pokémon is in active spot you may make your opponent's active Pokémon burnt. Ech mengen dat ass net schlecht, definitiv net. Eng Full Art ass souwisou ëmmer schéin. An d'Fäegkeet ass un sech, déi ass net schlecht, muss ech soen. Sou, nächste Pak, den Minccino, den Toadscrew, de Mister Mime, Spirigato ass och dran, wosst ech net mol, den Cloverem, Levincia, Super Potion, Shelgon am Reverse, Rockruff am Reverse an en Ans Reshiram erëm. An nächste Pak den Wingull, den Togedemaru, den Skwovet, gefillt eng Zitrounbuft, den Paras, Copperajah, Redeemable Ticket, Spiky Energy, eng vun den nei Special Energies, och relativ cool. Den Gravel am Reverse, Black Belts Training am Reverse an den Butterfree. So, ech géif soen, si mer an der Hallschent relativ, oder e bësse méi wäit souguer schonn, wann een opzielt. Mee ass nach net esou déck, muss ech soen, éierlech gesot. So, den Pancham, den Minccino, den Petilil. Piloswine, Levincia Stadium Card, a lo den Marowak. Uh, Lillie's Pearl, eng gutt Kaart. Säit geluet. Delmis. Uh, Lillie's Ribombee am Trainer Full Art. Déi ass wierklech schéin, do kann ech näischt soen. Alles Platz. De Morgana. Okay, déi Kaart ass wierklech schéin, do kann ech näischt soen. Also ech weess d'Präisser am Moment net, mee ech mengen dat ass nach eng wou bësse Value huet definitiv. Ah, ech weess och net wéi vill, mee 15 Euro Minimum sinn. Den Bacon, oder nennen mer elo einfach de Bacon. Den Paras, den Wingull, den Swinub. Dann hu mer nach Ends Castle, den Oinkoloin, oder mat zwou Kaarten an egal. Den Exeggutor, den Marowak am Reverse, den Articuno am Reverse an Box Scouting am Trainer Full Art. Set your deck up to two basic Pokémon or one evolution Pokémon. Reveal them and put them into your hand, then shuffle your deck. Okay. Ech soen, dat ass eng solid Fäegkeet. Mee dofir eng Trainerkaart ze benotzen, weess ech net. So. Dann geet et weider. Milcery. Oh, entschëllegt. Den Impidimp. Den Paldean Wooper. Den Weimar. Den Exegol. Hobbs Corviknight. Den Greedent. Den Petilil am Reverse. Den Lokix am Reverse an den Amoonguss EX. Ich mein, das ist och déi éischt EX, déi deen huet. Oder generell wéi EX, wat och ëmmer. Hm, gesäit cool aus, muss ich soen. Your opponent's active Pokémon is now asleep, mécht drech Damage, jo. Oder flip a coin if heads this attack does 80 more damage. Oh, ass okay, fir 2 Energy ass dat okay. Mit 260 KP, dat ass net schlecht. Dat ass eng solid Kaart. Ah, wahrscheinlech och éischter net fir competitive, mee ech géif soen, dat ass eng solid Kaart. Dat definitiv. So, nächste Pak. Den Schalmütz. Den Schalgon. Den Milchery. Paldean Wooper. Lillie's Pearl. Den Greedent. De Regice. Lillie's Pearl am Reverse. Lillie's Comfey. Elo nach e Lillie's Pokémon? Fragezeichen. Ne, mir kréien awer en Ionos Pokémon. Ionos Kilowattrel. Do sinn ech och nach gespaant, ob mer do Trainer zéien oder Trainer Illustration oder wéi se och ëmmer heeschen, well déi ass och relativ schéin. Sou, den Drumper, den Durant, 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 den Mogram, Galarian Stunfish, Hops Corviknight, Banette, Pangoro, Hops Duel am Reverse, Spirigato am Reverse an de Butterfree. Also ech géif soen, lo kéint nach e geilen Hit kommen. Ech weess net, ob mer schonn déi super ultra rare gezunn hunn. Ech mengen net. Ech sinn net der Meenung. An eng pro Display ass jo normalerweis garantéiert. Dofir mol kucken. Floragato, Hops Rocky D, de Regice, Iris Fighting Spirit. Octillery, Shuppet, Regice am Reverse an Ludicolo. Okay. Dann de leschte Pak. Äh, net de leschte Pak, den nächste Pak. Hunn der nach puer. Eigentlich nach 6, 7 Stéck. Volle voll. Den Kuffert. Spirigator. Hops Silicobra. De Fungus. Burnett. Pangoro. Grimmsnarl. Karblast am Reverse. Ends Castle am Reverse. Oh, an Ionos Bellibolt. Das geet schon och eng cool Kart definitiv. Mécht zwar natierlech Damage. Okay, 4 Energien, mee as often as you like during your turn you may attach a basic energy card from your hand to one of your Ionos Pokémon. Dat ass halt eng relativ gutt Fäegkeet. Dofir, äh, also dat ass wierklech eng gutt Fäegkeet. Kanns du soen, wat du wëlls. So, machen wir ein bisschen Platz hei für die Karte und dann haben wir da Platz. Aus dem Display gebe ich so einfach, legen wir die hier hin oder so. Das ist mir einfach. So, an dann hu mer nach 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 Packs. An dann war et dat och schonn. Ech wär lo schéi, wann nach eng Goldkaart oder sou mol géif kommen. Dat géif ech mech freeën. So. Den Bombirdie. Einfach den Specht, deen der Babye bréngt. De Kanner ëmmer gesot gëtt. Parasect, Pupitar, den Geodude, Grimmsnarl, Ans PP Up, Pelipper, den Cubone am Reverse, Larvitar am Reverse an den Tyranitar nach eng Kéier. An de Loktar. Einfach Item Locks. So. Also lo man Ants Pokémon EX, en Ionos Pokémon EX, dat heescht fehlt nach en Hops Pokémon EX wéinstens. Dat wär nach schéin. Ants Darumaka, den Neubert, Alolan Geodude, Lotad, Ants PP Up, Ionos Electrode, Hops Back, den Druddigon, Schelmet an de Ludicolo erëm. Schued. Nächste Pak. Den Audino, Elise Comfy, Sentret, Den Kaffent, Hops Back, Ants Klinklang, Hops Sandaconda, Grimmsnarl am Reverse, Koffin am Reverse, oh dee gesäit, deen deen Artwork fannen ech zwar mega schéin, Faarwen hier. Hops Snorlax och eng relativ stark Karte, och meng ech bis elo nach guer net gezu gehat. Hm, komesch. Ass meng ech och eng relativ stark Kart. So den Sentret, Enzoroa, Tropius, Swinub, Ans Klinklang. Hops Sandaconda, Copajara, Audino, Hops Sandaconda an Lillie's Remember. Mir hunn awer déi méi schéi schonn hei. Dofir bréngt eis dat net wierklech vill. Sou, lo hu mer nach 5 Booster. Eng Artwork hu mer. Déi sinn bal alleguer ausser hei. Op, well der nach zwee do sinn. Dann hoffen wir, dass wir noch mal etwas kréien hei. Den Lombre Españolo Mexico. Scovet, de Metang, den Neuwart, den Copperajah, den Enzcastle, ein Cologne, Fungus am Reverse, Enz-Zoro am Reverse. An Mimikyu EX. Okay, dat gesäit ronderëm relativ schéin aus. Choose two of your opponent's Pokémon and put 3 damage counters on each of them. Your opponent's active Pokémon is now confused. Mat 120 Damage, ah, dat ass och net sou strong. Géif ech mol soen. D'Kaart ass definitiv schéin, déi gesäit relativ schéin aus. Competitive war dat elo net esou strong. So Black Belt Training, Vollmond, Ans Zoro, Ans Darmokra, den Hobbs Cramorant, den ass och cool. Den Octillery, de Weezing, Weimar Reverse, Billionar an de Snorlax nach eng Kéier. So, lo mer nach 3 Booster iwwereg. Anzuruak fir Anzuruak eventuell. Oh, dat ass net so gut. So, den Klink, Limebird, Larvitar, Remoraid, de Weezing, Hops Cramorant, Maractus, Togedemaru am Reverse. Oh, Wailord, déi Kaart fand ech mega cool. Okay, an Regirock. Okay, d'Wailord-Kaart gesäit mega schéin aus, muss ech soen. This attack does 50 more damage for each Water Energy attached to this Pokémon. An 240 Pokémon fir en normale Stage 2 Pokémon, dat ass net grad schlecht, muss ech soen. Also dat ass eng Kaart, déi kann een definitiv spillen, mengen ech souguer. So, eis lescht zwee Boosteren. Ach, een Hit wär schéin. E gudden Hit. So, den Fungus. Hans Klink. Lotad. Nibble. Den Ruffian. Cinccino. Maractus. Drawgato Reverse. Neibert Reverse. An eng Kéier Vulcanian am EX am normalen dës Kéier. Ja, da geet deen dës Kéier heihinner bei den anere Full Art. So, an dann leschte Pak, ech géif soen lescht Pak Magic, ne? Also Jongen a Meedecher, wënsch mer Gléck. Last Pack Magic. Den Carablast, den Kecleon, den Torchic, Ionos Wattrel, Cinccino, Toedscruel, and Darmanitan, oder wéi se ausgeschwat gëtt, den Toedscruel an den Metagross fir den Ofschloss. Jo meng léif Leit, also hei gesitt der elo nach eng Kéier all eis Hits. Ech géif soen fir en Display, wat hu mer elo, 7, 13 Hits aus 36 Booster, ech mengen plus minus all drëtte Booster een Hit, dat ass ok definitiv, ka méi schlecht sinn, mee natierlech erwaart ee sech méi. Mee wéi der gesitt sinn relativ schéi Karten dran. Grad déi heite fannen ech mega schéin. Och zum Deel spillbar Karten da wéi déi heiten oder den Zoroark. Jo majo ech géif soen dat war et léif Leit. An dann vergiesst net e Like do ze loossen wann iech de Video gefall huet. An dann gesäit een sech nächst Kéier bei engem Pokémon Opening hei um Team Lëtzebuerg Channel op Youtube.